section total party Dini hingga itu sini Independence Day ni tu sung program kaisa naraka hingga kai sini school ni jaga thai ni bum hingga kai Gairing para Khowai ni andaro kelayo hingga sini nearest hingga kai Boromodan bay Warento obuni kesaro kelayo. Hingga kai. Tini oboki kono kami ni kaisa Khowai da program apa pandaro kelaiza kana nong school nanti. Abo tamkai sung sanak layo sung busuk jarate sini teacher tai joto sini students sung joto sung busuk jarate phurungmanka sung busuk jarate borongno phurungmanka oborok tuino sini guardians tai sini local jeta areas people longno sini borongno no sung busuk jarate sung phurungmani tui sung borongno phunuknani jeta sung joto mansak sung phurungmani bagai sung tini o program no ekdom belai kai tong thogi sing khailayo tini tai sini Independence Day abo hai salot abun tui sing tini kisa o program no tini sing khlaijaka tini hai sal rogo o sal no tini tam kong ro kesana musung nei je tong kosong tong nai lukoro no eba je nai tong nai takhok te bukok song tam kong ro kesana ang abun kesana musung go sini joto haste Tripura haste ni lukoro no sini bukong baratai joto haste ni kakaham sini borong no sung koina musung ko sung jehetu sung musuk khai khlai sung phunuka sung jotono hasten lukrong no sung borong no sung koina jotono aba hai din roko tebo kaham kai phunulai sung tebo sini jeta sini cultural tai sini jeta je boson ni aborok tebo ane aba hai ke palai jagai tebo khlai sung kusugo sung aba hai ke palai tebo naithok khlai jotono langnani bagai ang koyo joto Nong oh school khuluk jangman oh rungmo khuluk jangman bisi besek ka. Sini established hingga kai 2019 hoite sini school sengsa sa. Hingga tabo oh school lo norok bokla joti ro. Sung tabo sujora sini student tongo class 7 jora. Nursery to class 7 jora tabo sujora sini student tongo sini school. Reng sernai ro khorak besek ro. Reng sernai tabo sujora tabo 85 enrollment tongo 85 ni bisingo regular students tongo 82 rokna no room phungnai re koijon no senior room phungnai staff tongo total 8 jona 8 jona an sini mungka kai bipul deborma angoroni as a principal ongi to belai ke hambai sini media rokno tini phai sungbai baksa sungno logiri phaimani bagai tini saimano India wachang tini Independent Day 75 hai khaiba 76 ni counting o thangsinai tabok India ni Independent Day observe khlaijakmani tini sini oro Gairing para BS Division School obong khacho to sini staffs te sini principal sing tini sini program paimani yagolo sing tini kisasa okokno sanani nayo ani se sikang to sini principal sir saipeka angkai sini students te sini lukurokno buskango naharmung kusuk beremoti saitelang thangnani hingkai obahai school rogo Chwrai rokni students rokni gobangma performance talent phunuk jaknai tongo o jaga rogo angwan chugo Chwrai rokno teibo encourage khayai te kaham talent no sung phurungai telang thangmang kang kai obono sini future development hinjago kai aroni bisingo jeng locality ngai school rogo obahai jotono area ni bisingo je obahai social workers any organization tongai mano kai obahai future no nahar ka hangkai school rokno belai ke important ui sak tharjaknai any government school private school obo belai ke sak tharjaknai engkai tini hai salo independent iba swatantrata divas hinjago tini hai salo jeng swatantrata divas ni
पालन खालामा हाइनो साक साक तिनी हाइ बररक तिनी हाइ सालो साकना बो स्वतंत्रता हने वांचुगो मन तम हिनाय अब हम खुद भी स्वतंत्रता और देश भी स्वतंत्रता तभी बढ़ेगा हम आगे ये सोच अब हाइ वांचुक मंग जो तो बरंगनी खावा तंगना नांगो ए अबना आं वांचुगो सिनी बररक स्कूल्स ni obahai gana gini tabuk private schools government school logo srai rok ni talent dal bidal tongo ka obo hai rogo phan relai tongmani belai ke kaham ang belai ke hamjago tini hai sal no tei happy independent day